Wéh, lanjut. Ci jani ngigel. Semangat. Oh, udah dong. Tang-tang ya kacau. Yo. Ya. Woi, nunas sepedahan nuhun buat semeton sareng sami. Ya. Ya. Kutuban, kutuban aja nyang. Ya. Oh, YouTuber nih. Karena nak dagang kamera. Nih pasti di channel-channel di YouTube mau nih mau kerja nih. Jangan lupa like, komen, dan silapin. Silapin. Like, komen, dan subscribe. Pi Mung, nembé ngaturang ayah, Mung. Manuk. Dumen ngaturang ayah jejeh dan bangga, Mung. Ada orang sijah kok. Senior-senior pemalunan. Ibu Calonarang, magajaran Calonarang. Pak, udah niki, Pak. Pitu. Bang Pitu. Wih, wih. Usan tiang nepung liak daurné di Seman Tegas. Oke. Liak, nih, nang ini balik Calonarang. Ah, sudah bosan, bro. Masa gitu? Sudah bosan dengan bangké di Pura Samuan Tijo, kata. Coba, ini orang bosan lihat terus bangké matah kan, Bang? Oh. Ubah, kok. Bangké apa, Bu? Bangké asam manis. Bangké rica-rica. Ah, bangké geprek. Oh, bangké samsam. Bang Idang lihat naik konten TikTok, naik tes kriuk. Ah. Kriak kriuk, kriak kriuk. Neng aé bangga, Mung. Apa neng aé bangga? Nembé ngaturang ayah pamekasné dini di Pura Dalem Puri. Oh. Piodalan di Pura Samuan Tiga. Padudusan Agung Ida Betara turun kabéh. Wih, bumi bersejarah, Mung. Bersejarah. Pura bersejarah. Oke. Pura Samuan Tiga, ada nih Pasamuan Agung. Samuan Agung. Terbentuknya Kahyangan Tiga dan Désa Pakraman dini, Mung. Oh, gitu. Khususnya dini di Désa Bedulu. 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 Bo. Bo. Berani. Dulu. Berani dulu. Ah. Oh. Yang penting berani dulu untuk ngayah, sing gitu. Tepuk tangan untuk Désa Bedulu. Tepuk tangan dong. Luar biasa. Ya, Om Swastiastu. Sing nyak kompak, engké. Kurang kompak. Ih. Orin, malu, ngiring sareng sami. Ngiring sareng sami. Iya, ané nyuproko kutang lorokone. Nyuproko kutang lorokone. Siapa jangan lupa ya. Ané siapa? Ané jangan lupa ya. Ané yang kalau panak, untuk kalau panak. Wah. Ané banyak ohnya ngacap. Ané nyangkol panak, kenang dumun okol. Sing ngawang-ngawang ngomong nak. Ini sareng sami, Om Swastiastu. Lalu mulu-mulu. Bro, Om Swastiastu paling keras. Siapa namanya? Surya. Wih, Surya. Cocok seperti adanya, Mung. Engkén. Sesai madéngdéng di betén Surya. Bro, ayo. Pokoknya semangat. Cang uli di sigi jenang anak. Uli sigi jenang. Uli sigi jenang nak cenik degen kayang né betawang cang ragan dia po. Menang. Pih kayang bekelih. Kayang bekelih. Pasti dari polisi. Surya polisi, pasti. Polisi Jenderal Surya. Ayo. Apa? Bisa tidur nggak? Keras, Pak, kok. Wih, tapi Mung sing kéngkén, Mung, cang semangat ngaturang ayah. Semangat. Oréné mulai jam 8 Calonarang. Puh, cang uling sa-Bali. Uling sa-Bali Tegallalang. Jam 4 Pemanus. Jam 4 Pemanus. Mau sabunan sing. Ada ya? Udah kita beli sabun musim corona. Ka bios, ka bios, ka bios, ka bios. Ces, mulai. Ces kubur, di pihak tak, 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 gitu. Oh. Langsung mai ke Dalem Puri. Ya. Ke Dalem Puri, sret, itu enggak sangrokin PKK Dalem, PKK Dalem Puri, Mung. PKK, oh. Di Dalem Puri sing ada PKK. Sing ada. Di PKK Bedulu, Mung. Bedulu, nah, Dalem Puri PKK, bangka PKK. Wih, Déwa Ratu alisné, Mung. Engkén alisné. Kéngkén di pengkolan di Tegas. Engkén. Nyerarit, seret. Tumbén man mapayas. Tengganan, Bu. Kadén cinya abang wédang cang kamu. Apa, Bang Haji? Bremos. Bisang-bisang raga mriok-mriok nih, kata. Tremos sampai kopi ditu. Aduh. Tapi sing kéngkén, yang penting nyak pakedék pakenyum to né utama, Bu. Oh, apalagi jani gumi kéweh no. Gumi kéweh. Ngalih gaé kéweh. Ngalih gaé kéweh. Pasang apa dah? Artinya yén banyak odalan kéné, Bung. Oh. Daripada tahun lalu, tahun lalu kan sing ada odalan ulian penyakit copet itu. Bungut ci copet. Copet das, copet kebudayaan, raga das, copet sekolah, das, copet aget semeton Bali nyak bersatu. Oh, kéné. Gitu. Idang bin raga berkumpul kéné pakedék pakenyum dan kadang sareng sami. Luar biasa, Bung. Angkala pas masa pandemi, liu dong nak nyemak bisnis. Liu, karena yén cara jani kan ada odalan. Odalan. Perputaran ekonomi itu ada di Jabon, Puji maro dagang canang payu. Dagang canang liu. Dagang bunga payu. Biasa. Dagang sosis payu. Oh, liu dagang. Liu. Tapi tips banyak sukses sing tawang. Tips semua dagang banyak sukses. PKK dulu. Ini ibu-ibu né beten balé bengong tuh mau. Bu, nyendung pedagang. Tips semua dagang, Bu. Tips, tips. Bungut, cara bejak cang, bungut sini. Oh, bungut sih bejaknya. Tips pedagang. Cara mendagang banyak sukses. Cara mendagang banyak sukses. PKK dulu, eh. PKK dulu, eh. Mendagang hari pertama. Hari pertama, malam pertama. Semangat bangun. Semangat bangun, udah selama harus semangat. Kepiting celana bapak. Kepiting celana rapi, ya. Celana bapak, eh. Oh, bapak né. Kepiting. Oh. Asal kedis bapak né bat kaja. Yén bat kaja kedis bapak né. Jak daja mendagang. Yén cara jani di bedulu ngajan berarti bukan ubud laku. Bukan belian né. Oh. Lais. Pasti lais. Lais, Bu. Bemani tes nika. Cocok sekali nika. Cocok nika. Oh, hari kedua. Kedua. Kepiting bempok. Kepiting bempok. Bat kelod. Bat kelod. Bat kelod kedisné. Oh. Kelod laku dagang. Bu, pasti lais. Lod laku. Cang bu contoh. Pasti lais. Lod, Bu, lod. Di Gianyar laku dagang di. Eh, Bu, bajumu pasti mau dagang. Di hari ketiga nih, Bu, bahaya. Hari ketiga, Bu. Hari ketiga, hari ketiga. Kepiting celana bapak nih. Oh. Weng kedebat menek kedisné. Suarga laku mendagang. Ah, do mendagang. Adia. Do lu kencang. Bungut sih. Tadi cang menek mendagang. Kenyang-kenyang, Bu, nggih. Oh. Nika dulu kencang, nggih. Uang libur mun mendagang, nika kencang. Bungut sih. Oh. Tapi tonya dadi pedagang, Bu. Pang berputar ekonomi kan gitu. Iki awak apa namanya, apa lawak maro-maro ini kenal, eh. Oh, memperkenalkan diri. Memperkenalkan diri. Mau keluar, cing, mel-mel, maro, cing, goreng cang. Cang, orang ingat masih. Digerong. Mendesah. Sambil ngantos bangké, Mung. Jam bangké ngantos aja. Yé, liu nak mati jadi papat tuh, Neo. Papat. Wih, mau juli yang pakai. Ih, langsung ya kremasi yo. Wih, si Mas ngai. Cang yakin, Mung. Oh. Di seputaran Bedulu, Gianyar, sing ada liak. Adi sing ada liak. Sing ada liak. Adi sih berarti orang. Coba ci ngangin ini di Bedulu, di Pitro nganginan. Begitu? Itu orang Cina ngeliak. Oke. Mundur lampu merkuri itu belang jengkal. Itu ngeliak. Wah. Kamu liwat ini. Wow, lihat. Lagi sekali, lagi sekali. Mani masuk TikTok lihat. Apalagi di Bedulu. Weh, mani kebut-but cang lambu tu kabocang dajo, dajo memetang ci. Jak ditu, jujuk ke ngebak, no? Tapi itu mulut di kota, mulut itu. Mulut itu mengenal kota gitu. Oh. Dia mani ke apa ke panggung lo rumah cang itu ke jang sih. Petang dedak itu. Macam-macam. Kerau, Bapak. Wah. Kemarin celuluk gitu. Penonton. Wih, penonton mung kayak jadi kalau lihat center. Penonton tertib deh, non. Tertib. Oh. Ini supaya ngajak nih yang madan seni budaya Bali, Bu. Fungsi tertib. Tertib kan? Oh, ini juga gitu, bener. Wih, ganteng-ganteng nih. Yang ganteng-ganteng, cantik-cantik juga di sini. Oh, aneh. Weh, ayo, Bro. Weh, ci sing nawang nih. Iya nih. Bro, cantik kelalang. Iya. Oh, cantik. Bro, Pak. Ini deh. Pak Vespa. Vespa. DSC. DSC? Pak Ekayana DSC. Oh. Dewata Scooter Club. Treng, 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 treng. Iya, apa tuh baca DSC? Apa DSC? Itu ci cara motor Vespa. Ada ya? Awak ci gedé knalpot ci cenik. Apa bungut ci ya? Weh, perkenalkan diri malu. Eh, oh. Weh, cak liu mel-mel, sorry, sorry, sorry. Cang masih ngisap, Pak Trep. Perkenalkan diri, Dumun. Oh, ci dulu. Iya. Oi, cang malu. Ayo, Om Swastiastu, semeton sareng sami sane wenten ring ring pura penataran, Samantika pamekasné ring pura Dalem Puri, lugra yang titiang ngaturang pangastungkara panganjali umat. Om Swastiastu, lugra yang titiang memperkenalkan diri, wastan titiang Benol. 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 Titiang sekalian sebali. Apa artinya? Tegallalang niki, tegallalang niki. Ada. Sing ada artinya bendol. Sing ada. Sing ada artinya. Cang ada, cang. Perkenalkan, saudara sami nggih. Yang Kadek Kembung SSN. Berarti ci anak nomor dua. Oh. Oh. Kadek Kembung SSN. Kembung. Oh. Panci kembung. Cang sing ngerti. Muni break ida cang bareng kembung. Misi titel masih nol Kang Wang SSN. Apa tuh? Sarjana Seni Nungkak. Lanjutan aké. Awas bisa mas. Sing dadi nunggak-nunggak. Awas dadi. Apalagi rerainan kéné, Mung. Oh, iya. Banyak rerainan yang ada di Bali. Ada Galungan. Galungan. Kuningan. Kuningan. Saraswati. Oh. Mara keni ngayah setiap hari Sabtu tuh ada odalan tumpak. Tumpak, oh ya namanya ya kalau hari Sabtu ya. Tumpak landep. Wih, kejit ibu, kejit. Tumpak, bukan ini kan ngayah tumpak landep. Oh. Motornya sarwa lanying-lanying, Bu. Masa? Lanying-lanying ada cing lah keris tomak gitu harus otonan tuh. Ada lanying-lanying. Ada lanying-lanying bila perlu yang lah ci adi bisi kawat berduri gitu. Oh. Nih. Otonan orang ngejenit langsung ayamin. Tapi cang sing percaya ya. Sing otonan. Adi sing percaya takon bapak-bapak nih sareng sami. Ya tumpak landep otonan lanying-lanying. Otonan lanying-lanying. Bungut mémé cang lanying sana oton. Toleng tuh. Tuh bungut mémé ci apa ci mai sing dadi tuh yang melahirkan ci mengandung bohong ate melahirkan ci mémé ci walek ci. Ibu insan budi utama nggak boleh gitu. Nih, wih, Pak pecalang nih, usan yang rojang di depan. Mau masker, kata. Kata gitu. Burung, Pak, kata. Kuping yang metatu ganti mau masker, kata. Ini masker, bawa masker selam, cang. Gimana? Kumisnya nyempang, berak kadang Pak Ladusing negara. Gimana dangke ah? Iya. Pak, dia jadi kira das parkir. Hijau tadi. Wah, ini pecalang kenyal gitu kan. Ini Pas magelung atuh orang ayah gitu kenyal pas semangat ada anu. Oh. Oke. Nah, tuh menyalih ke pura mau nunas. Ijo, nunas. Di ijo kedek. Pemkedek pekenyung contohnya bapak itu. Sudah awang bu. Salam apa, Bro? Salam masih baik. Enjoy semua. Woi, apa orang gitu? Cang sing ngerti masih gendut saya nembung cang. Ini sambil ngantos bangké yo. Cuma bangké, Bu. Pun OTW bangké. Cang ke undang-undang. Bangké ke sini. Wayah di dulu. Mau di Balwen sih. Pasti nggak tepuk bangké ya. Oh. Ya, udah kalah liu. Liu. Orang ngibur nanti ke lemah. Ngibur nanti ke lemah, bila perlu panggalang angin ganti. Oh. Ya, betul. Beli, gambar beli. Jegég-jegég kena wajib. Oh, oke, timpalkan beli Giri Audio ya. Yang mulia sih tuh. Sekarang mau gambar, lah kat jadi gumin berdulu kan. Jenang berselom. Jadi gimana? Wah, kok. Kompak, kompak. Kompak, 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 kompak. Bang, Bang, lu itu Bang, benang mana cang ikan. Nah, gimana, gimana? Udeng selop, coba, coba, selop. Coba lu. Wah, mara cang pesu toblok bangké né. Né lén ci bangké. Lén bebrék. Mau kaca idup ben ci. Beli ngolék cang bangké. Bumi Sunda nendo ada orang. Waduh. Ané badang kan. Ci mau badang. Mau gamol ke pura dapat tapel, Yan. Terus sing badang tuh. Oké. Buka. Wih. Apa nih? Apa nih, Dino? Wéh, mapan bumi gerubug. Kéngkén cang harus besul gerubug bumi né. Lanjut, lanjut, lanjut.